Ubushikiranganji bw'amagara y'abantu no kurwanya sida bucishije mu gisata cabwo c'ubugenduzi bukuru bw'amagara y'abantu no kurwanya sida, bwatunganije uruganda rwo kurabira hamwe ibikorwa vyakorewe mu byo bita mu mafarumasi, arya amazu adandarizwamwo imiti n'amazu adandarizwamwo amarori n'amazu basanzwe bavuriramwo ivy'amaso. Kwari kugira dushobore kwibutsanya, bishobotse twigishanye ibijanye no kubahiriza amategeko y'umwuga wo kudandaza imiti no kuvura amaso no kudandaza amarori. Iyo nama yari yerekeye abuguruye ayo mazu n'abasanzwe bayakurikirana, abo bita aba responsable technique. Kwari kugira tubereke kandi twongere tubibutse amategeko ngenderwako muri uwo mwuga wo kudandaza imiti canke amarori canke kuvura ivy'amaso. Hariho ibikorwa bitari bike twashoboye gukora ngaha mu gisagara ca Meri. Kwari kugira rero tubereke ivyo twabonye kugira dushobore guhanahana ivyiyumviro kugira bigende neza ejo canke hirya y'ejo. Nyuma y'iyi nama, ico twiteze ni uko basubira kuja gukora bakurikije amategeko, kuko twarabonye igihe twagenzura ayo mazu twasanze harimo abatakora neza. Mugabo uyu munsi twifuza yuko ejo canke hirya y'ejo bosubira gukora bakurikije amategeko ku neza y'amagara y'abantu mu gihugu cose, na cane cane ngaha mu gisagara ca Bujumbura.